fell-awen, mreḥba yes-wen s ahil n ṛṛadyu n Tizi Uzzu, attan d 11 rnant fell-as 4 n ddqayeq, ad neqqim di tedwilt n tcerɛit d ddin i d-ittuɣalen ar ɣur-wen yal lǧemɛa si 11 arma d ttnaṣfa n wass, akked Ccix Ɛebderreḥman Burbiya. Lxir. Axir lɛafiya. Ad teqqimeḍ yid-neɣ i wakken ad d-terreḍ tiririt ɣef iseqsiyen n yimsefliden-nneɣ i ɣ-d-issawalen ɣer yilem 26 12 90 44, ilem 26 12 90 41. Ar deqqal ad neṭṭef isawalen-nwen ma tebɣam ad d-tseqsim i tṣebḥit-agi n lǧemɛa 27 yum si novembre 2015. Ccix Ɛebderreḥman Burbiya ad yili i lmendad n tedwilt-agi, Nadir Ṭebbub ɣer usufeɣ d ucebbeḥ n tedwilt, Racida yid-wen ɣer usawaḍ. Ilem 26 12 90 44, ilem 26 12 90 41, ad d-ilin isawalen-nwen srid ɣef lemwaji n ṛṛadyu n Tizi Uzzu di tedwilt n tcerɛit. Nesɛa asiwel amenzu, a lxir. Allô. Mreḥba, a lxir. Nasima. Axir. Mreḥba, Nasima. Axir, mreḥba. Bɣiɣ ad d-ǧǧeɣ ccix-nni. Anɛam, yerbeḥ. Sɛiɣ yemma tehlek le cancer du sein, c'est 2012. Umbeɛd, kif ccher-nni n Remḍan amezwaru, tella txeddem la radiothérapie, nni ur tuẓameḍ ara. Tesɛa daɣen aṭṭan n sskeṛ, tesɛa la tension. Umbeɛd, ccher-nni amezwaru ma tuẓamit ara, texdem, txelleṣ-it. Yerbeḥ. Umbeɛd, tura, chaque année, tuẓam Remḍan normal. Tuẓamit, umbeɛd tura s-qqaren, aṭas as-iqqaren, puisque tura aql-ikem tura ça va, sskeṛ-ines, s-ines, s ddwa, mačči d l'insuline. Umbeɛd aṭas as-iqqaren, s-qqaren normalement ccher, puisque tura aql-ikem ça va, aql-ikem bien, kulli, ilaq ad tɣermeḍ ccher amezwaru. Ma ẓriɣ est-ce que tɣermit neɣ ala? Yerbeḥ a weltma. Tiririt tella akked Ccix Ɛebderreḥman Burbiya. Qqim-d ad tesleḍ i tiririt s ttawil n ṛṛadyu. Nesɛa asiwel nniḍen, a lxir, mreḥba. Axir fell-awen. Dihiya, a lxir. Axir fell-awen. Axir lɛafiya, xir. Naɛam. Axir a ccix. Axir lɛafiya. Axir lɛafiya. Bɣiɣ kan ad steqsiɣ ccix ɣef ṣilat ṛṛaḥim. Ulac aɣilif. Tura, akka, am akken qqaren, lɣaci mecɣulit ukelli. Bɣiɣ ad ẓreɣ est-ce que, yeɛni, est-ce que normal tessawleḍ i yiwen, kiki d la famille, ki tessawleḍ s téléphone, ad testeqsiḍ fell-as, neɣ obligé ma truḥeḍ ɣer ɣur-s, safi ṣilat ṛṛaḥim. Ass-a, wis sin, acḥal aya ad tt-awiɣ, teɣli-d tfazist, ad tt-awiɣ, ttmenniɣ ccix ass-agi yid-wen di lǧameɛ, ncallah. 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 Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ad ifk Rebbi ayen yelhan. Ṣaḥḥa. Ncallah, ṣaḥḥa. Ɣer yilem 26 12 90 44, ilem 26 12 90 41. Nesɛa Nadya, Nadya, lxir a Nadya. Axir, axir madame. Mreḥba. Jumuɛa mubaraka. Axir. Ncallah, amin. Axir lɛafiya, amin, ǧemɛin, ncallah. Ǧemɛin akk. Tesɛiḍ aseqsi-inem? Axir lɛafiya. Seqsiɣ aseqsi-inem amezwaru. Gulleɣ, yeɛni, f uxxam, ɣef yiwen n uxxam akkagi, gulleɣ uɣaleɣ ḥemseɣ, ruḥeɣ. Tura amek xedmeɣ? Azekka ad uẓumeɣ neɣ ad... Wagi kan i d aseqsi-inem a Nadya? Yella useqsi wis sin daɣen-nni. Rnu-d. Aseqsi ɣef yelli, c'est-à-dire, f lebra. On n'est pas divorcé. Tebɣa, yeɛni, ad tɛawed, ad tɛeqqeb une autre fois, ad tezweǧ. Est-ce que, teẓriḍ lḥukm, est-ce que texdem lɛidda, est-ce que texdem, mačči dagi tettili, di l'étranger i tettili. Acḥal ayagi seg i tebra, a weltma? Tesɛa waḥed ccher ayagi. Waḥed ccher, le 21 octobre i d-iṣedder lḥukm d ṭṭalaq, nettat ulac-itt dagi tura, tebɣa ad tɛawed, yeɛni, ad tɛeqqed, wa tesɛa ccher-agi d-iteddun. Décembre-agi, est-ce que iǧuz-as neɣ ad texdem lɛidda neɣ? Yerbeḥ, ad tesleḍ i tiririt s ttawil n ṛṛadyu, a Nadya. Qqimet. Ṣaḥḥit a madame, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ad iɛin Rebbi ṣṣeḥḥa. Ncallah, amin. Ilem 26 12 90 44, ilem 26 12 90 41. Asiwel nniḍen? Linda, lxir. Nɛam, lxir. Mreḥba, axir, mreḥba. A Linda. Axir lɛafiya, axir. Ana, a ccix, bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ. Anɛam. Sɛiɣ akka, asmi meẓẓiyeɣ, sɛiɣ lfatiḥa d yiwen. Après, nemsipari, lfatiḥa-nni ur tefsix ara. Yak. Anɛam. Après zewǧeɣ agi wayeḍ, atan, aṭas ayagi lḥaǧ, yeɛni iɛeddan aṭas ayagi, mačči lḥaǧ n tura. Yak akka, tfehmem-iyi-d a ccix, ma ulac uɣilif, ma yella kra yellan deg wannect-agi neɣ ala? Semmeḥ-iyi, lfatiḥa-agi, acu, amek i tt-txedmeḍ, yeɛni? Asmi telliḍ mecṭuḥeḍ, acu? D lɛaqed neɣ d tifrit kan, neɣ? Lfatiḥa kan akka, yeɛni, xeḍb-iyi-d, nxemmem lfatiḥa. Yeɛni, ixḍeb-ikem-id kan, akka? Anɛam. Ur texdimem ara, yeɛni, di lǧameɛ, d ccuruḍ? Ala, ala, deg uxxam, deg uxxam. D awal kan, yusa-d kan akka, yenna-d. Deg uxxam irked. D awal, d awal kan. Yusa-d, yeɛni, i wakken ad kem-yexḍeb, mbeɛd ur ikemmel ara. Acḥal di leɛmer-im, ma ulac uɣilif, imiren? 36. Yerbeḥ, yerbeḥ. Linda, qqim-d yid-neɣ ad tesleḍ i tririt s ttawil n ṛṛadyu. Yusef, ar lxir a Yusef. Ar lxir fell-awen, sslam ɛlikum. Ɛlikum sslam. Sslam, xir lɛafiya, xir. Ar lxir a ccix, ad k-iɛin Ṛebbi di lɛilm-inek. Amin aǧmaɛin, ncallah. A ccix, nekk daɣen kan ad k-id-seqsiɣ, sɛiɣ kra n ttxalaḍen iberhac-agi berra irkelli. Tura, nekkini ugadeɣ amar ad helken neɣ ad contaminen même ixeddamen irkelli, anda akken ttɛassan akkenni. Tura bɣiɣ ad d-awiɣ vétérinaire neɣ wakken ad s-nefkeɣ, neɣ bac, bɣiɣ kan ad seqsiɣ ma ad sɛuɣ ddnub neɣ amek i ilaq ad xedmeɣ. Ɛawed-d aseqsi, ma ulac uɣilif, ur nefhim ara mliḥ. Yusef. Ɛawed-d a Yusef aseqsi-inek, ma ulac uɣilif. Ad syiɣ ad ɛerḍeɣ ad d-ɛawdeɣ. Ɛawed-d. Ulac deg-s, nessaram ad d-iɛawed ar deqqal, wakken ad iban useqsi-ines. Ilem 26 12 90 44, ilem 26 12 90 41. Anɛam. Anɛam a Yusef. Yusef. Ulac uɣilif. Mazal-iken dima yid-neɣ di tedwilt n tcerɛit d ddin i d-ittuɣalen ɣur-wen yal lǧemɛa ɣef lmujin n ṛṛadyu n Tizi Uzzu si 11 arma d ttnaṣfa n wass. I tṣebḥit-agi tesɛam yid-wen Ccix Ɛebderreḥman Burbya i wakken ad d-yerr ɣef yiseqsiyen-nwen, ncallah ad d-tili tifrat. Nruḥ arma d Ǧamila. Ǧamila, lxir. Lxir fell-awen. Mreḥba, nɛam, tesɛiḍ iseqsiyen? Sɛiɣ aseqsi, ccix. Nɛam, aql-ikem-id yid-s. Nekkini ttẓallaɣ. Yeqbel Ṛebbi, ncallah. Selmek. Kra ara ṣṣbeḥ, ṭṭhur, laṣer, lmeɣreb, wid-nni txedmeḍ dduɛa. Mi ad tmuquleḍ, ma tẓalleḍ lɛica. Ma yella, mi tekfiḍ lɛica, ad tessutreḍ dduɛa. Neɣ arma tekfiḍ-tent akk lɛica, lwetr, akked ccfeɛ. Tis snat, yella yiwen daki yezweǧ. Yezweǧ, yeɣra Lfatiḥa, mbeɛd tameṭṭut-nni yeǧǧa-tt. Tura ad d-yini ma yella ilaq Lfatiḥa-nni ad tefsex, neɣ xaṭer yewweḍ zzwaǧ déjà. Lfatiḥa-nni teqqim kan akken. Yerbeḥ. Ṣaḥit. Yerbeḥ, tanemmirt. Qqimet-d yid-neɣ ad teslem i tririt akked Ccix Ɛebderreḥman Burbya. Ad d-nernu iseqsiyen ɣer yilem 26 12 90 44, ilem 26 12 90 41, meqbel ad naweḍ ɣer tririt s iseqsiyen-agi imezwura i ɣ-d-iwwḍen i tṣebḥit-agi. Tesɛa asiwel nniḍen, Nadir? Ad d-nerr ma ulac. Faḍma, lxir? Axir a yelli. Mreḥba. Yesselmek a yelli. Miɣwara. Yesselmek, ṣaḥḥa a yelli. Anɛam, tesɛiḍ iseqsiyen a Nna Faḍma? Akked ccix, ṣaḥḥit a yelli. Kem-id yid-s. Ṣaḥḥit a yelli. Ulac uɣilif. Tura bɣiɣ ad seqsiɣ ccix. Anɛam. Ɣef la question-nni la semaine passée. Anɛam. Sawleɣ mi ur fhimeɣ ara la question-nni. D acu-t i d lɛadab n lqebr, d acu-t i lberzeq? Yerbeḥ, yerbeḥ. Yerna bɣiɣ la deuxième question, ma tsemḥem-iyi. Mi ara yeffeɣ lmeyyet, ẓriɣ-tt beddayen irkelli. Est-ce que yella di ddin-nneɣ neɣ xaṭi? Acu xedmen, ma ulac uɣilif? Ttbeddayen, ma ssufɣen lmeyyet. Ah, ttbeddayen, anɛam. Ttbeddayen irkelli, tilawin akk ttbeddayent. Tura bɣiɣ ad waliɣ ma yella di ccreɛ-nneɣ neɣ ulac. Neɣ d ayen kan d lɛada kan. Lɛada, anɛam. Voilà, c'est tout. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yesselmek. Yesselmek. Amin aǧmaɛin. Ruḥ di laman. Lwennas, ɛelxir. Ɛelxir a Lwennas, mreḥba. Axir, axir fell-awen. Axir, lɛafiya, axir. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix. Yerbeḥ, aql-ak-id srid yid-s. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Acḥal ayagi ur ken-ṭṭifeɣ ara. Sɛiɣ lproblème deg uxxam akked warraw-iw. Aql-i 10 iseggasen ayagi. Lxir, ncallah. Lxir tafemt. 10 iseggasen ayagi, ur setteɣ tmeṭṭut, briɣ-as 100 tikkal i s-briɣ. Alors lmakla-ines, ur setteɣ ara lmakla-ines, setteɣ di berra, bac ad s-bruɣ. Acḥal, semmeḥ-iyi, tebriḍ-as? Llant yessi deg uxxam, tura aql-i ḥacakum, tudert n weɣyul deg ucangal. Ḥaca ssamɛin. Semmeḥ-iyi, tebriḍ-as i tmeṭṭut-ik yiwen ubrid. Ha? Yiwen ubrid i s-tebriḍ, neɣ amek? D abrid i s-tebriḍ. Yiwen ubrid, tebriḍ-as yiwen ubrid. Yiwet tikkelt neɣ? Yiwet tikkelt. Waḥed xemsa tikkal. Ur truḥeḍ ara yeɛni ar juge de paix, ma ulac ayen yellan di... S wawal kan. S wawal. Anɛam? Neɣ kemm s wawal kan, ur tewwiḍem ara ar juge. Ur tewwiḍem ara ar juge de paix. S wawal kan. S wawal kan. I xemsa tikwal-agi, amek i sen-tebriḍ? Telliḍ yeɛni terfiḍ, terfiḍ ara, amek, ɣef tikkelt? Wallah ma selleɣ, ḥacakum, selleɣ ara mliḥ. Semmeḥ-iyi kan dqiqa. A Lwennas. Ad kkseɣ les écouteurs-agi. A Lwennas, i d-tselleḍ? Lberyan-agi tebriḍ i tmeṭṭut-ik xemsa iberdan, ma terfiḍ neɣ ma msetbat? Sefhem-aneɣ-d amek, ma ulac uɣilif. Ay d-tselleḍ? Waḥed. Ay d-tselleḍ a Lwennas? Anɛam? Nniɣ-ak, k-iqqar ccix lberyan-agi tebriḍ i tmeṭṭut-ik, ma msetban neɣ serfu-ten i d-tenniḍ, ma terfiḍ ma i d-tenniḍ. Nennuɣ, nennuɣ, briɣ-as waḥed 10 tikkal, ṣafi 10 snin ayagi, lmakla-ines ur tetteɣ ara, ur tetteɣ di berra. Divorciɣ, ɣaḍent-iyi yessi, ad ttmeyyarent. Tura qqimeɣ, ur iban ubrid ara awiɣ. Tura d acu i d aseqsi-inek, ma ulac uɣilif a Lwennas? Sefhem-aneɣ-d aseqsi-inek, d acu tebɣiḍ ad k-d-nǧaweb. Bɣiɣ ad s-d-bruɣ. Sɛiɣ yessi, ulamek ad s-bruɣ, ulamek ad tt-ǧǧeɣ, aql-iyi ur mmuteɣ ur ddireɣ. Lmakla weḥd-i, ttiliɣ weḥd-i. Ad d-tesleḍ, ncallah, tiririt, cwiya kan, ncallah. Ncallah, ad d-ifk Rebbi ayen yelhan, Dda Lwennas. Sɛa Murad. Murad, lxir a Murad. Mreḥba. Axir, axir a weltma. Mreḥba yes-k. Atan srid yid-k Ccix Burbiya, ma bɣiḍ ad tseqsiḍ, anɛam. Ad seqsiɣ, Ccix. Anɛam, yerbeḥ. Nekkini ttuẓameɣ, ur ttẓallaɣ ara. Aha. Yeǧǧuz neɣ xaṭi? Anɛam, tura ad d-tesleḍ tiririt, ncallah. Ah, ya, ṣaḥ. Ad nebdu di tiririt ɣef iseqsiyen-agi i d aɣ-d-iwwḍen i tṣebḥit-agi, ar deqqal ad nuɣal ar ɣer-wen deg uḥric wis sin. Ad neṭṭef isawalen-nwen dima ɣef lmuji n ṛṛadyu n Tizi Uzzu di tedwilt n tcerɛit d ddin. Nesɛa asiwel amenzu n Nasima i d-iseqsan ɣef yemma-s d tamuḍit, lḥemdullah. Ad s-d-ifk Rebbi ccfa, ur ntettu ara imuḍan anda ma llan, ad sen-d-ifk Rebbi ccfa s lɛejlan. Twalaḍ ɣef Remḍan i d-tenna aseqsi-ines a Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, acu as-tiniḍ? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Ncallah ad ibarek Rebbi di lweqt-nni, ncallah, tadwilt-agi, d wid-agi i d-iseqsayen, yettmeḥsisen, wid ibedden ɣef tedwilt-agi, ncallah. Ncallah. Ass-agi d lǧumuɛa. Tamezwarut, Nasima, aseqsi-ines, tella tehlek, lḥemdullah, Rebbi yecfa-tt, yecfu akk imuḍan. Yeɛni tella ur tezmir ara ad tuẓum. Yenna-yas ṭṭbib ur ttuẓam ara. Ur tuẓam ara, nnan-as ilaq ad tfeddiḍ, ad tefkeḍ lfidya, yeɛni ad teččeḍ meqqar, yeɛni imeɣban, yal ass, yal ass, 30 yum, ad tessufuɣ akkagi munqa lfidya, i wagi, i wakken, yeɛni, amzun tuẓam, akka i yella di ddin, win yellan yehlek, win yellan d amsebrid, ur yezmiren ara, ففدية طعام مساكين, wagi d Rebbi i t-id-yennan, lfidya-agi tella deg wawal-is di Lqur'an Lkarim. Texdem akka, mbeɛd tkemmel kra n wussan, tuɣal, yeɛni, tezmer ad tuẓum. Tefka-as-d Rebbi tazmert. Tefka-as-d Rebbi tazmert, tuẓam aseggas wis sin, tuẓam aseggas wis tlata, tura llan kra s-yennan ilaq ad tɣermeḍ ussan-nni i iɛeddan. I iɛeddan. Tura tamsalt am tagi, ma d-taseḍ ad twaliḍ, Rebbi subḥanu, ma k-id-yini xdem akka, ma ur tezmireḍ ara xdem akka, Rebbi subḥanu, xlaṣ, nniya-inek teṣfa, txedmeḍ lwajeb-inek. Tura ma yella tebɣa ad tekkes ccek, ad tuẓum yiwwas, merra merra, yiwwas, alamma tekfa-ten, mačči aṭas. Maɛlic, yeɛni, wagi ma d-tiniḍ iḥtiyaṭan. Iḥtiyaṭan i s-qqaren lɛulama. Yeɛni, ad tekkes ccek. Ad tekkes ccek. Walakin di lweqt-nni, atan ṭṭbib yenna-yas belli ur tizmireḍ ara ad tuẓumeḍ. Tuẓumeḍ. Asmi truḥ ar lfidya-agi, ur truḥ ara kan akka. Ur truḥ ara xaṭer yenna-yas tzemreḍ, xaṭer ukan i s-yenna tzemreḍ, wigad-agi imusnawen qqaren-d belli wagi ur truḥ ara ar lfidya. Ad yerǧu alamma, yeɛni, yusa-d lweqt anda yezmer ad yuẓam, ad yuɣal ad yuẓum. Axaṭer tuẓumin ur tɣelli ara, ur iɣelli ara ṣṣawm n ccehr uggur n Remḍan, alamma ur tezmireḍ ara. Ɣef wagi s-qqaren kra belli ad tɛawdeḍ, axaṭer tuɣal-d tazmert-nni. Tuɣal tazmert-nni. Tagi tettemcabi aṭas ar temsalt asmi llan kra n ṣṣuḥaba ffɣen deg ubrid, mbeɛd gar-asen walan ulac aman, tiyemmen, tayammum d lbadil, c'est un remplaçant n lwuḍu. La même chose, lfidya, c'est un remplaçant n ṣṣawm. Ma ur tezmireḍ ad tuẓameḍ, ad tfeddiḍ. C'est la même chose, ma ur tezmireḍ ara ad tesxedmeḍ aman neɣ ulac, ad txedmeḍ tayammum. Asmi kemmlen, lḥan cwiya, ufan aman. Llan kra nnan-asen, atan lweqt ur ifat ara, tura ad nɛawed lwuḍu, ad nɛawed taẓallit. Wiyaḍ nnan-as ur nettɛawad ara, xaṭer di lweqt-nni mi ntimmem nella ulac aman. Mbeɛd mi d-usan ar Nnbi ucbiḥ, ḥkan-as tamsalt-agi, yenna-yasen, ma yella d kunwi i iɛawden, falakum al-ajr marratayn, tesɛam sin lujur, xaṭer tẓallem taẓallit s sin iberdan s nniya yeṣfan. Ma yella d kunwi ɛawden ara, kunwi laqad aṣabtum ssunna, yeɛni ukan lliɣ nekkin akken ad xedmeɣ, ur ttɛawadeɣ ara, xaṭer taẓallit yiwen ubrid, ad tt-iẓẓal yiwen, ma yella llan deg-s ccuruṭ, llan larkan, ur tettɛawadeḍ ara. Ulac ɣef acu ad tettɛawdeḍ. Yenna-yasen, fa antum aṣabtum sunnata, amma antum falakum al-ajr marratayn. F annect-agi, tamsalt-agi tettemcabi ar wannect-agi, ma yella tɛawed, yeɛni yelha, ur tɛawed ara, ncallah Rebbi yetqebbel minha. Yerbeḥ. Wagi d aseqsi n lfidya, i fagi d-hḍer, nruḥ ar Wahiba Silat Ṛṛaḥim. Dihiya neɣ Wahiba? Dihiya, semḥ-iyi. Dihiya testeqsa-d yiwen useqsi tamezwarut ɣef, yeɛni, idammen. Ɣef idammen, ɣef idammen, ayen i d-iǧǧa Rebbi sebḥanu, mu neqqar nekkni tasa d way turew. Wagi d lferḍ, d lwajeb i wakken ad tseqsiḍ ɣef imawlan-ik, ad tseqsiḍ ɣef yessetma-k, ɣef atmaten-ik, ɣef leɛmum-ik, ɣef lexwalin-ik, wigad-agi akk icudden ar tyemmat neɣ ar ubabat, d lwajeb ad nseqsi fell-as. Wagi mu neqqar ṣilat ṛṛaḥim. Ṣila ay naṣil, ad nruḥ. Wagi mu neqqar ṣila, ad nruḥ, yeɛni ur ngezzem ara. Ma yili yiwen akken ur tezziɣ ara ad d-zureɣ, d wagi i igezmen ṛṛaḥim. Wagi, yeɛni Rebbi yenna-d, la, di lḥadit n Nnbi ucbiḥ, la yadxulu lǧanna qaṭiɛ raḥimin. Ur ikeččem ara lǧennet win igezmen, yeɛni tawacult-ines, win igezmen idammen. Weltma-tneɣ-agi Dihiya, ur tewwiḍ ara wannect-agi, tenna-d kan tura, mara, mara, ma yella iǧuz, yeɛni ulac lweqt, ad s-nessiwleɣ s tilifun. Iǧuz ad tessiwleḍ, walakin di kra n lmunasabat, ilaq ad truḥeḍ. Ama d-iniḍ di lferḥ neɣ di lqerḥ, yiwen ad iruḥ, ad ibedd. Ma yeqqim aṭas ur iruḥ ara, iwala belli iferreṭ, ilaq ad iruḥ, ad yaweḍ. Ma yella mara, mara akka, ad isawel s tilifun, ulac fell-as, xaṭer ur yegzim ara tawacult. Wagi ur yesɛi ara ddnub, axaṭer yeẓra belli kan ṛṛaḥim-ines tesɛa azal ar Rebbi sebḥanu, ṛṛaḥim muɛellaqa bi ɛerc ṛṛeḥman, ṛṛaḥim-agi ad d-iseqsi Rebbi fell-as yiwwas, ad d-iseqsi amek i d-yusa di laya, irkelli dawi larḥam tus'alun, ha? Laya waḍḥa, belli kan Rebbi ad d-iseqsi ɣef temsalt-agi. Ad d-iseqsi. Ay win i yesɛan tawacult, ama d ababat, ama d tayemmat, ama d atmaten, ama d tisetmatin, ad d-iseqsi fell-asen. Ad d-yini, tẓurem neɣ ur tẓurem ara, teǧǧam neɣ ur teǧǧam ara. Wagi, yeɛni, d aseqsi, amek ad d-iseqsi Rebbi ɣef aṭas n temsalin, ɣef tẓallit, ɣef Remḍan, ɣef kada, ad d-iseqsi ɣef ṣilat ṛṛaḥim. Ɣef annect-agi, yeɛni, الذي تساءلون به والأرحام. Voilà, akka d-yusa laya. الذي تساءلون به والأرحام. Rebbi ad d-iseqsi fell-as. Donc, iǧuz ad txedmem akkagi, walakin ur tgezzem ara, u ad truḥ anda i ilaq. Amek i qqaren akkagi, la ifraṭ wala tefriṭ. Ad nili d ilemmasen kan, d talemmast, كنتم خير أمة أخرجت للناس, Rebbi yenna-d, umma-agi, umma tineslemt, أمة وسطا. وكذلك جعلناكم أمة وسطا. Lmeɛna-ines, anda ur twaɛaḍ ara, ad tessiwleḍ, anda twaɛaḍ, ad tẓureḍ. Ad yaweḍ uḍar-ik. Hada huwa. Tenna-yak teɣli-as-d tadist, tebɣa lukan ad yili akkagi win as-idɛun, lukan ncallah ad tt-id-irzeq Rebbi s dderya. Ncallah, ncallah. Amin, Rebbi wid yellan akk i temsalt-agi, ncallah. Ad itebbet, ncallah, llufan-ines, ncallah. Ncallah ad tt-id-yerzeq, هو خير الرازقين. Ncallah ad tt-id-yefk Rebbi, amek i d-yusa di lḥadit-nni, رب هب لنا من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. A Rebbi, keččini tselleḍ-d, keččini tqerrbeḍ-d, u kečč i d-yennan, ادعوني أستجب لكم, tenniḍ-aneɣ-d, dɛum-iyi-d, ad wen-d-stajbeɣ, atan a Rebbi, nedɛa-k-id, ncallah, i yakk wigad-agi, yeɛni, yesɛan ugur, i wakken ad yeṭṭef llufan, ncallah, ad t-itebbet Rebbi deg uɛebbuḍ, yeɛni, di ṛṛaḥim, i wakken ad t-ikemmel Rebbi, ncallah, ad ten-id-yerzeq Rebbi s dderya ṣṣalḥin, ncallah. Ncallah, amin. Nruḥ ar Nadya, Nadya tenna-yak teggul teḥnet, d acu i lḥukm-ines? Truḥ ar ar yiwen uxxam ur tkeččem ara ɣer-s. Tura win yeggallen ur ixeddem ara ayen ilhan, obligé ilaq ad yuɣal ad iḥnet, yeɛni yesɛa lkefara, keffarat lḥint, yeɛni ad yerẓ awal-is. Wagi obligé, ilaq ad yerẓ, axaṭer d lxir. Af ayen ilhan. Af ayen ilhan. Af lxir. U teḍra, newwi-d aṭas n iberdan, tamsalt n Sidna Abi Bakr Ṣṣeddiq, lxalifa wis sin, lxalifa amezwaru, beɛd Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, asmi yeggul ur yettṣeddiq ara ɣef yiwen wugur, yeḍra akkagi, yerfa, yenna-yas ur tezziɣ ara ad sufeɣ ṣṣadaqa ɣef umeɣbun-agi. Asmi d-tenzel aya, tenna-yas: "لا يأتل أولو الفضل منكم والسعة." Yenna-yas, yeɛni, ilaq ad iggal win yesɛan lfeḍl, win yesɛan azal, u ixeddem ara lxir. Dɣa inneɣnuɣ, inneɣnuɣ Abu Bakr, yufa belli c'est pas possible ad iṣubb ar lmustawa-agi. Iṣubb-d iman-is. Iṣubb-d iman-is. Yenna-yas Ṛebbi: "Sali-d iman-ik. Ṣeddeq ɣef igad yellan ttṣeddiqen. Ula winna ma yerfa-k-id, yenna-d ayen n dir fell-ak, keččini sɛu nniya, ṣeddeq. D Ṛebbi i yettjazin, d Ṛebbi i yettakan lɛadab i win i k-iḍelmen, ya Aba Bakr." Dɣa yenna-d: "والله سأعود أنفق عليه." Yuɣal, yeɛni, yettṣerrif fell-as, yettak tin n Ṛebbi subḥanahu. Mbeɛd, iruḥ ɣer Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-yas: "Tesɛiḍ lkeffara, xaṭer laya waḍḥa. فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهلكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة." Yefka-yas-d Ṛebbi amek ay yexdem. Ma yella yesɛa idrimen, ad issečč 10 imeɣban. 10 imeɣban ad ten-issečč. Wagi ma teggaleḍ, ma teggaleḍ ur txeddmeḍ ara, yeɛni, lxir. Lxir. Neɣ ur txeddmeḍ ara taɣawsa, ayen yelhan. Mbeɛd tuɣaleḍ, terẓiḍ awal-ik, tuɣaleḍ ad txedmeḍ ayen akken i d-tenniḍ ur txeddmeḍ ara. Wagi yesɛa meqqar keffarat lḥint. Yeɛni yesɛa ayen i ilaqen ad t-yexdem i wakken Ṛebbi subḥanahu ur yettwaḥaseb ara. Tamezwarut ad issečč 10 imeɣban. Ma yella yebɣa d llebsa, yesɛa llebsa telha, zeddiget, d tajdiṭ, ad tt-iṣeddeq ɣef 10. Yeɛni awsaṭ, mačči obligé tili tin yeɣlayen, tili d talemmast daymen, nna d talemmast. Tḥerri raqaba, yeggal di lweqt-agi. Ma yella ur yesɛi ara, ur yufi ara, فصيام 3 أيام. Dinna ad d-nuɣal ar tuẓumin n tlata wussan. Tlata wussan-agi, ad ten-yuẓum am tamɣart deg uxxam, am yiwen ur ixeddmen ara, am yiwen ur yesɛan ara, am yiwen. Wagi amek i s-yehwa ad ten-yuẓum. Ma yebɣa ad ten-ifreq, ad ten-ifreq. Ma yebɣa ad ten-yuẓum ɣef tikkelt, ɣef tikkelt, mačči d ḥaǧa aṭas. Akka i texdem, yeɛni, weltma-tneɣ i d-iseqsan ɣef useqsi-agi. Aseqsi amezwaru. Yelli-s ɣef uberru. Lberyan, tebra. Aberru, tamezwarut tenna-d lkaɣeḍ n uberru, lkaɣeḍ juge de paix, le juge, yeffeɣ-as-d di octobre, ma yella fehmeɣ, octobre-agi, ccher n octobre-agi, walakin aberru, ur neẓri ara melmi i s-yebra. Nekkni ad neḥseb i melmi s-yebra. I melmi s-yebra i ḥettben lɛulama. Fayɣer? Xaṭer yezmer ad yili ugur di ltribunal ur d-itteffeɣ ara. Idma d iqma aggur, sin, xemsa, sebɛa, xemsa agguren, tɛedda lɛidda. Ma iɛeṭṭel, tɛedda lɛidda. Ɣef wannect-agi nekkni ad neḥseb asmi s-yebra. D win ay d amezwaru. Ma yella d-yuɣal ara ar ɣur-s, ɛeddan tlata agguren, ça y est, tuɣal mačči d tameṭṭut-is. Tlata agguren. Tlata i d-yenna Ṛebbi i Lqur'an Lkarim, wagi d awal n Ṛebbi subḥanahu di nnesxa: "والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء." Tlata quru'in-agi di lluɣa lɛarabiya, tutlayt taɛrabt, lmeɛna-ines s teqbaylit, tlata agguren, environ 3 mois, ad ilin d lachur lqamariya, yeɛni agguren inselmen lmeɛrufin. Wigad-agi, tlata agguren seg wasmi i s-yebra. Ad ten-teḥseb. Yiwen, sin, alamma wwḍen. Ma yella yewweḍ-d lweqt-agi n décembre, décembre-agi, anda tebɣa ad texdem, yeɛni ad tezweǧ, ad tɛawed, ad texdem, yeɛni, lfatiḥa, lɛeqd, u ɛeddan tlata agguren-agi, iǧuz. Ma yella mazal, ur iǧuz ara. Xaṭer llan tlata agguren. Ilaq ad teqqim tlata agguren tameṭṭut. Ad teḥseb seg wasmi s-yebra s yiles. Seg wasmi s-yebra s yiles. Ur yuɣal ara ar ɣur-s. Xaṭer ma yella yuɣal ar ɣur-s, atan yerẓa aberru-nni amezwaru. Ilaq ad neḥseb s uberru wis sin. Ilaq ad nili précis di temsalin-agi. Fac-agi timsalin-agi aṭas i d-nenna iberdan a Racida, ilaq ad ilint si berra tilifun. Fiɣer, xaṭer llan iseqsiyen ad testeqsiḍ. Est-ce que yiwen ubrid s-yebra? Est-ce que i melmi? Acḥal i yellan gar aberru amezwaru d wis sin? Acḥal tikwal am win i d-iseqsan akken, ur neẓri ara. Hal tara ɣef tikkelt? Neɣ mačči ɣef tikkelt? Aṭas n temsalin i icudden ar uberru, walakin madam aseqsi-ines nefhem-it mliḥ, atan nǧaweb-it-id s, yeɛni, s lḥaǧa, yeɛni, ibanen. Ncallah ad d-ifk Rebbi ayen yelhan. Nruḥ ar Linda. Voilà, a ccix. Tagi yettemcabi, Linda, swaswa, yettemcabi aseqsi wis rebɛa. Yeɛni tenna-d asmi lliɣ mecṭuḥa, xedmen fell-i lfatḥa, mi kini fehmeɣ c'est les fiançailles. Xaṭer mi tt-nesteqsa, nenna-yas, mi d-usan, fkan-d awal. Awal, aḥerri. Aḥerri-agi mačči d lɛeqd, mačči d lḥaǧa yettarran tameṭṭut ur tezmir ara ad tezweǧ après. La, yezmer ad yuɣal urgaz ar deffir, tezmer tameṭṭut ad tuɣal ar deffir. Yezmer ad msahmen i sin, ad mfaraqen, billati hiya aḥsan, kul yiwen ad iḥuḍ deg ubrid-is. Tagi mu neqqar lxiṭba, lxiṭba nekkini fehmeɣ, c'est des fiançailles. Asmi tella tmecṭuḥ, fkan-d awal, usan-d i wakken ad tt-xeṭben, qeblen, akid belli qeblen, yeɛni c'est sûr, mqabalen, walakin mazal ur ruḥen ar lǧameɛ i wakken ad frun tamsalt, ad t-seǧǧlen. Donc, lfatiḥa tis snat i texdem, d tinna i iṣeḥḥan, xaṭer tkemmel, xedmen lɛaqd, xedmen ccuruṭ, kada. Ma tamezwarut-nni, c'est des fiançailles, donc, la yubṭil lɛaqd wis sin. Tanemmirt, Ccix. Nruḥ ar usiwel nniḍen, Ḥsen seg Waḍiyen. Ha lxir. Axir fell-awen. Mreḥba, Ḥsen, ɛeslama. Axir, lɛafya, axir. Nnuba yessefraḥen. A Ccix, ad k-iɛuzz Rebbi. Kan, ncallah ad aɣ-d-tesleḍ. Amin, ad k-selleɣ. Bon, nekkni une association, ussan-agi yerza-d yiwen ar ɣur-neɣ, yesɛa tameṭṭut-is hospitalisée, ɛemmi Mustafa. Alors, yesteqsi ɣef la transplantation du foie. Alors, ma d abina, surtout meskin, ccɣel yuqeɛ mliḥ, nekkni mi ḥaǧa lqanuniya, ḥaǧa ama d ddin, ama d ayen nniḍen, on aimerait bien ad tefkeḍ des réponses, neɣ est-ce qu'il y a un gars i s-d-iqqnen les organes-agi qbel ad mmten, neɣ il y a un organisme, ma ad sauver une vie, ma a Ccix, d ayagi zemreɣ ad ak-d-iniɣ, netta ncallah ad ak-d-isel tura. Allah ibarek, ad k-iɛuzz Rebbi. Ncallah. Yerbeḥ ula ccɣel ifaḥsen. Ṣaḥa, ṣaḥa. Akka tura, pour sauver une vie, ma d ayagi kan. Ncallah, ncallah. Tanemmirt. Ar deqqal ad d-nerr ɣef useqsi n Ḥsen dima. Ad d-nini ad d-ifk Rebbi ccfa i yimuḍan, ncallah, s lɛejlan. Aseqsi n Yusef ur t-nefhim ara, Ccix Burbiya, ad d-isfehem ara aseqsi-ines akken ilaq. Ṣṣeḥ, nessaram ad d-iɛiwed, akken i fehmeɣ, llan kagi iqejjan akken i neqqar, ḥacakum neɣ acu, ini-ak ad d-awiɣ un vétérinaire ad ten-kkseɣ, yugad ɣef ixeddamen-is, meɛna ur t-id-nefhim ara akken ilaq mi yesɛa ddnub neɣ ala, ad d-iɛiwed ncallah i wakken ad s-d-nessefhem. Tura nezmer ma tzemreḍ ad tenɣeḍ, neɣ ad sen-txedmeḍ. Tura, acu yellan di ddin ɣef lḥayawan? Lḥayawan. Atan Rebbi yefka-yas azal-is, azal, yeɛni ameqqran, armi d-yenna ukan d taweṭṭuft ad tenɣeḍ, ur yeǧuz ara. Ḥram. Wagi ma d taweṭṭuft. Asmi win iruḥ yesserɣ akkagi aweṭṭuf, ini-as Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, amek ad tesserɣeḍ akkagi aweṭṭuf? Ini-as, la yuḥriqu binnari illa ṣaḥib nnar. Ala Rebbi subḥanahu yawm lqiyama. Mačči di ddunit akk. Ini-as ḥram. Mačči txedmeḍ akkagi, ur xeddem ara akka. Tameṭṭut-nni i yenɣan, i iḥerran tamcict deg uxxam. Ini-as, daxalat imra'a nnar. Tekcem ar times. Ɣef ddra n temcict-nni. Di lḥadit wis tlata, win akken i ikecmen ar yiwen n lbir, yewwi-d aman, xaṭer yufa dinna, yeɛni, amek i qqaren, ḥacakum, aqjun dinna, yeqqim ad immet, akkagi, seglaf, aṭas, ulac aman, yefka-as aman, yenna-yas, daxal lǧenna. Yekcem-it Rebbi lǧennet, axaṭer ɣef udem, yeɛni, n uqjun i d-islek, i iwala ṛṛaḥim-ines, anami s-yenna Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-yas, kul win ad d-iselken akkagi, anda tella une vie, une vie akkagi, yenna-yas, yesɛa lajer, yezmer ad t-yekcem Rebbi ɣef lajer-nni ar lǧennet. Tagi d tamezwarut tban. Ama tura ad yili lḥayawan ad iḍur lɛebd. Yezmer ad t-iḍur. Yezmer ad t-ikerrec ad immet. Yezmer, wagi yeǧwez ccṛeɛ n Rebbi subḥanahu, i wakken ad t-nekkes, axaṭer-nni yettḍurru imdanen, wagi ilaq ad s-yerr lḥedd-ines, waqad ajaza lislam, di aḥadit aṭas, qatl lkelb lɛaqur, isem-as Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, lkelb lɛaqur, win inecfen. Aqjun ma yencef, ilaq ad tenɣeḍ wagi yeṣṣeḍ, ilaq ad tenɣeḍ, yella lḥadit fell-as. Ma yella d wagi i yeqsed gma-tneɣ Yusef, wagi ulac fell-as ddnub. Ma yella d win yesɛan bab-is, kul yiwen ad t-yawi, ad s-yexdem le vaccin. C'est connu, s-yexdem le vaccin i wakken, ula ma yella, yeɛni, yennal amdan kada, ur yettmettat ara, mara xaṭer ḍerrut kra twaɣitin timeqqraḥanin s wigad-agi ma yella ur s-nerra ara tilisa-nsen. Ma yella kan nefhem, yeɛni, aseqsi n Yusef. Tanemmirt, Ccix Ɛebderreḥman Bubi. Nruḥ ar Ǧamila. Ǧamila, twalaḍ testeqsa-d ɣef tẓallit. Tenna-k dduɛa di lɛica, melmi ad texdem akka? Tura, amek i neẓra nekkni? Tura, ddeɛwat aṭas i yellan. Ddeɛwat, ma yella teqsed ddeɛwat-nni-ines, i melmi ad tedɛu. Yiwen ad idɛu, i melmi yedɛa, Rebbi ad s-d-yestajeb. Ama uqbel taẓallit, Ama mbeɛd taẓallit, ama ma tili tesǧed, terra aqerruy-is di lqaɛa, ama ma tekfu ad terfed ifassen-is. Xaṭer yella, yeɛni, laḥadit aṭas, Nnbi ucbiḥ yerfed ifassen-is di aṭas n lmunasabat, u aṭas n lewqat, u aṭas imukan. Anda i d-yerfed ifassen-is, ad idɛu Rebbi sebḥanu, u yella yeqqar-asen win irefden ifassen-is di ddeɛwa, Rebbi yettsetḥi i wakken ur s-d-istajab ara. يستحي الله أن يردهما صفرا. Fa Rebbi sebḥanu, ma terfeḍ ifassen-is, netta yenna-yak, وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Yenna-d, ay dɛun nekk qerbeɣ ɣur-sen, ad sen-d-stajbeɣ. Idan ddeɛwa ur tesɛi ara amekkan akkagi s lxuṣuṣ neɣ lweqt. Neɣ lweqt, neɣ. Ur tesɛi ara. Tagi d tamezwarut ma nhedder ɣef ddeɛwat بصفة عامة, en général. Mais ma yella nhedder ɣef kra n ddeɛwat i yella yedɛu Nnbi ucbiḥ, oui, llant. Ma yekfu taẓallit, yella yeqqar: اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. Yeqqar-as: a Rebbi, ɛawen-iyi i wakken ad k-dekreɣ, i wakken ad k-cekkreɣ, i wakken ad k-id-dekreɣ, i wakken ur k-tettuɣ ara, a Rebbi sebḥanu. Wagi yedɛu-t. Yella yeqqar-as yiwen uṣaḥabi, وهو معاذ بن جبل, d ṣaḥabi meqqran, yenna-as: يا معاذ إني أحبك, ḥemmleɣ-k aṭas. Yenna-as: وأنا كذلك أحبك يا رسول الله, ula nekk ḥemmleɣ-k. Yenna-as: idan ma yella tḥemmleḍ-iyi, ur tettu ara ad d-tiniḍ ddeɛwa-agi d-nenna akka tura. Kul ma tekfu taẓallit, ad d-tiniḍ: a Rebbi, ɛawen-iyi i wakken ad k-id-dekreɣ, i wakken ad k-cekkreɣ, i wakken ur k-tettuɣ ara. Akka yeɛni yella yedɛu kul ma yekfu taẓallit. Yella yeqqar-asen tani yernum, steɣfrem Rebbi sebḥanu i wakken a wen-isemmeḥ ayen i txedmem kul ma tekfum taẓallit. Ini-d: استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله. U kul Leqbayel, si zik ma kfun taẓallit, xeddmen ddeɛwat-agi irkelli, ttṣallin ɣef Nnbi صلى الله عليه وسلم, irkelli. Donc, yella aṭas n ddeɛwat n lxir ma tekfu yal taẓallit. Mačči lɛica kan, yal taẓallit. Ayen i tezmer ad tedɛu n lxir, ad tedɛu ma tekfu taẓallit. Ncallah. Ad iqbel Rebbi, ncallah. Nruḥ alma d zzwaǧ, daɣen i tamsalt-agi n zzwaǧ ɣef mmi-s i d-testeqsa tagi, tenna-yak yeɣra Lfatiḥa, mbeɛd iɛawed zzwaǧ kif kif akked Linda, tamsalt-agi dima, maɛlic, ad s-d-tɛawdeḍ a ccix. Dima d Ǧamil i d-isteqsan ɣef mmi-s. Tenna-yak yezweǧ s Lfatiḥa, yeɣra Lfatiḥa fell-as, daɣen iɛawed zzwaǧ daɣen, ur tefsix ara Lfatiḥa-nni. Tura, Rebbi sebḥanu di Lqur'an Lkarim, timsalin-agi ifṣel-itent, isemma-yas lmithaq lɣaliḍ i zzwaǧ, mačči d lleɛb. Yuba ṣṣbeḥ ad ifteḥ, tameddit ad yuɣal deffir, azekka-nni ad d-isawel, ass-nni yuɣal ar deffir, am tura amek tḍerru. Zik d awal, llan les témoins, llan ccuhud, llan imeqqranen n taddart, llan imɣaren, llan imusnawen, yella ccix, yella limam. Ce n'est pas que à la légère. Yuɣal à la légère, ccɣel-agi. Wagi d anda ulac ddin, c'est à la légère. Pourquoi ? Parce que, ama d-tiniḍ, ḥaǧa, c'est simple. Di tmura-agi nniḍen, anda ulac, yeɛni, ddiyana meɛrufa, la ddiyana tamasiḥit, wala ddiyana tineslemt. Bac ad t-nini. Ad tafeḍ ass-agi ad yezweǧ, azekka ad yebru, sel azekka. Qqaren-ak yuɣal normal. Nekni, non, Rebbi isemma-yas lmithaq lɣaliḍ. Tesɛa lqima. Tesɛa lqima, xaṭer-nni snat twaculin. Ce n'est pas deux personnes, amek i fehmen kra. C'est pas individuel. C'est pas de l'individualisme. Tagi d tawacult. Fkiɣ lweɛd i la famille, twacult. Fkiɣ ccuruṭ. Fkiɣ lɛahd i Rebbi sebḥanu. Yeɛni qqimeɣ aṭas, cawreɣ aqerruy-iw, axxam-iw. Est-ce que d tagi i ilaqen, d wagi i ilaqen. Nɛedda mu neqqar lxiṭba. Aṭas n temsal, ur ilaq ara kan tafeḍ ad ifsex yiwen lxiṭba-agi mi yebɣa, ad d-yuɣal ɣur-s mi yebɣa, ad yuɣal d lleɛb lecɣal-agi. Rebbi isemma-yas lmithaq, u yeqqar-d isemma-yas d lɛahd, isemma-yas d lɛaqd, وأوفوا العقود إن العهد كان مسؤولا. Ccɣel-agi irkelli, ilaq yiwen ad sen-yefk cwiya azal. Ma yella iwala belli mačči d tagi i ilaqen, yeɣleḍ, neɣ ur mseqbalen ara, neɣ mačči kifkif, mačči d tamtilt-is nettat, ama netta, mačči kifkif, ad as-ibru, ad s-yini briɣ-am, si ilaq ad s-yini briɣ-am, axaṭer Rebbi yeqqar-d: ولا تجعلها كالمعلقة. كالمعلقة. Ad tt-iɛelleq. Ad tt-iɛelleq, ur yeǧuz ara, ini-as-d axaṭer Rebbi sebḥanu, ini-ak wagi d ḍḍulm, aql-ik tḍelmeḍ tameṭṭut-agi, ini-as: فقد ظلم نفسه. Yeɛni, akken d-yenna di laya, win ay ixedmen annect-a, yeḍlem iman-is. Iman-is. Rebbi sebḥanu ad t-iḥaseb, ad t-iɛeteb ɣef annect-agi. Ma yella iwala lmektub yekfa, ad s-ibru. Xaṭer aṭas i ixeddmen akka, bac ad m-d-iniɣ. Xaṣatan ma yella nettat tebɣa berru, netta yebɣa ara, ad s-yini teǧǧa akka. Ḥram annect-nni d wannect-agi. Ɣef ayɣer? Xaṭer wagi yusa-d s lbeɣḍ deg wul-is. Lbeɣḍ, yebɣa ad yexdem akka, ur ilaq ara. Wagi, yeɛni, d ayen, yeɛni, i iḥerrem Rebbi sebḥanu, u Lqur'an Lkarim ṣariḥ deg wannect-agi, yenna-d: لا تجعلها كالمعلقة، يعني لا هي متزوجة, ur tezweǧ, ur tebra. Ad s-ibru wagi, ad iruḥ ar tis snat-agi i yebɣa ad izweǧ yid-s. Ncallah. Nruḥ arma d Nna Faḍma, anda d-testeqsa, tuɣal-d iseqsiyen-nni, tenna-k ɣef ɛadab lqabr, dima testeqsay, tebɣa ad tefhem akk lberzax. Tura lberzax di tutlayt taɛrabt, lberzax ma yili d amruj gar sin imukan, yeɛni syagi yella akal, syagi ulac akal, sihna yella wakal. Ṣafi, d amruj gar sin. Wagi umi neqqar di lluɣa lɛarabiya lberzax. Lberzax d amkan, yeɛni iṣubben ɣef sin imukan. Wagi isemma-yas Ṛebbi, xaṭer aẓekka, justement, yusa-d gar amkan akked amkan. Ilaq ad nexdem, ad iṣub, i wakken ad nerr win yemmuten. Akka i d-ifka Ṛebbi subḥanahu, ad nexdem i win yemmuten. Wagi umi neqqar lberzax. Wagi lberzax, wagi lmeɛna-ines. Ama leɛdab, wagi d leɛtab i yettilin di lberzax, justement. Leɛtab i yettilin deg uẓekka. Wagi nehḍer-d fell-as di tedwilt i iɛeddan. Ama nettat tebɣa ad tefhem acu lmeɛna-ines بالضبط, lberzax d wayen lmeɛna-ines. Yerbeḥ, tenna-k-d ɣef lɛadat, lwiquf. Tubdin-agi ma suffɣen lmeyyet, wagi mačči d lɛada, wagi d ssunna, tagi d ssunna, d lḥadit n Nnbi ucbiḥ i yellan, yeqqar-d ilaq ad nefk azal i terwiḥt n lɛebd i yeffɣen, ṛṛuḥ, i nnefs i d-ixleq Ṛebbi sebḥanu, ma yemmet lɛebd, ilaq ad nbedd ma yekker ad t-nawi i wakken ad t-nemḍel. U d'ailleurs tella yiwet n lqissa telha mliḥ di temsalt-agi ad d-testeqsa weltma-tneɣ Faḍma, asmi d-tɛedda yiwet n lǧanaza n yiwen d awday, yiwen c'était un juif, un juif, tɛedda-d akkagi, Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella yeqqim akked ṣṣaḥaba. Ibedd Nnbi ucbiḥ, ibedd, ikker, nutni d juifs i iɛeddan, d iwdayen, wwin lǧanaza-nsen i wakken ad tt-meḍlen, ula d nutni meṭlen, axaṭer yella di ddiyana tayahudit neɣ di lmasiḥiya. Ikker Nnbi ucbiḥ. Mi tɛedda, yenna-yas yiwen n uṣaḥabi, yenna-yas: "Afiɣer i nekker? Yak wagi mačči d ineslem." Yenna-yas Nnbi ucbiḥ, yenna-yas: "أليست هي روح؟" D ṛṛuḥ. Yenna-yas: "D ṛṛuḥ." Yenna-yas: "Nekker, axaṭer Ṛebbi yenna-d ilaq ad nekker i ṛṛuḥ. Ṛṛuḥ-agi d Ṛebbi i tt-id-ixelqen. Ama lɛadab neɣ leḥsab-ines, asmi ad d-tuɣal ar linsan-agi, ad tuɣal d lɛebd, win ad t-iḥaseb Ṛebbi. Ma d ṛṛuḥ," yenna-yas: "أليست هي روح؟" Dɣa ibedd Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Idan Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yettbedda i ṛṛuḥ. Ṛṛuḥ ma teffeɣ, ma ttawin lǧasad-agi, ma iṛuḥ i wakken ad t-meḍlen, yettbedda. Idan tagi d ssunna n Nnbi ucbiḥ. Ncallah. Nruḥ arma d Lwennas, twalaḍ taqsiṭ ad aɣ-d-iḥka, yesɛa 10 n dderya akked tmeṭṭut-is, twalaḍ yesɛa uguren, akka i ɣ-d-isefhem, lama akka d-nniḍ ilaq ad nẓer melmi, anwa lweqt, xemsa iberdan i k-iqqar, isibra i tmeṭṭut-is, ɣef akken i nefhem, yella wugur gar-as netta akked tmeṭṭut-is. Acu ara tura tiniḍ, netta, anɛam, tagi yenna-d briɣ-as xemsa tikwal, xemsa iberdan. Xemsa tikwal, yella deg-s reffu, ur neẓri ara ɣef tikkelt neɣ mfaraqet xemsa-agi, hal tara kul yiwet i melmi s-ibra. Tura llant snat n lḥalat. Ma yella yiwen yebra i tmeṭṭut-is, wagi xaṭer akka d-slen wigad-agi iberrun. Ilaq ad dders i nutni, mačči wagi. Xaṭer wagi ma ur neẓri ara les détails-ines. Mi widak i ɣ-d-isellen ilaq ad ẓren yiwet n lḥaǧa. Belli tameṭṭut tesɛiḍ di ddunit-inek, tudert-ik, tlata iberdan. Trois fois yezmer ad s-tebruḍ. C'est tout. Mačči kul ass ad s-tiniḍ briɣ. C'est tout, c'est tout. Xaṭer wagi yettḍurru. Yal tameṭṭut ad s-tiniḍ briɣ-am, ad tḍurreḍ-tt. Tḍurreḍ-tt. Fa aberru yettili ma yili tekfa tudert n ṣṣeḥ. D ugur ameqqran ur nezmir ara ad s-d-naf, yeɛni. Tuɣal d tannumi, semḥ-iyi. Tuɣal d tannumi. Ad irfu kan ad s-yini briɣ-am. Acu lmeɛna? Wagi d leḥram annect-ilat, mačči d aberru wagi. Wagi qqaren-as ay leɛb s wawal n Ṛebbi sebḥanu. Axaṭer wagi d awal n Ṛebbi, Ṛebbi t-id-innan. Yenna-d: "الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان." Di layat-is nniḍen i d-yusan après juste tagi, surat Lbaqara, anda d-iban belli tlata kan i yellan, yenna-as: "فإن طلقها", anda ṭṭalaq مرتان, sin. Baɛd tis tlata yenna-d: "فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره." Mačči d leḥlal-is. Mačči d leḥlal akk i tuɣal. Yeɛni, ad d-iqqar Ṛebbi sebḥanu, fais attention. Tesɛiḍ tlata di tudert-ik, ula qqar ad ruḥet. Tigad-agi, ma d-iniḍ, tebɣiḍ yiwen ubrid, un, moins un. Tesɛiḍ tlata, mi yuɣal moins trois, xlaṣ, tuɣal mačči d tameṭṭut-ik. Yiwen ubrid, atan grant-ak-d snat. Ɣef annect-agi ilaq yiwen ad yerr aḍar. Ma yerfa, sin iruḥ s axxam. Sin steɛfa, sin mbeɛd kada, ur nettemsefham ara, nekk akked-m kada. Mi ur s-iqqar ara briɣ-am. Ur s-iqqar ara briɣ-am. Mahma kan lmuckil, ula ma yerfa. Axaṭer ma yerfu yiwen i yeqqar briɣ-am. Ur yeqqar ara ma yili bien, tout, kullec ad d-ikcem akkagi, yefreḥ kada, jamais s-yini yiwen briɣ-am, netta yefreḥ. Netta tettaḍsa akk, as-yini briɣ-am. Ça n'existe pas. Dima s reffu. Ɣef annect-agi s urfan, ilaq yiwen ad yettaṭṭaf iman-is. deg uberru, ilaq ara ad yebru i tmeṭṭut-is, ilaq ad yili wagi d lḥel. Ad d-yettasen vers la fin, llan waqil iseqsiyen. Sɛiɣ aseqsi n Ǧamila, semḥ-iyi a ccix, ad nruḥ ar Ǧamila, a lxir. A lxir. Mreḥba Ǧamila, ɛeslama-inem. Selmek. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix. Yerbeḥ, aql-akem-id yid-s akked Ccix Burbiya, anɛam. Ndisel. Nekk sɛiɣ mmi yesɛa 14 n sna di leɛmer-is. Allah ibarek. Yerra tameɣra yiwen di taddart, beɛd sxedmen rrṣaṣ. Beɛd ḥuzan-it s tmekḥelt, yemmut. Ad t-yerḥem Rebbi. Yemmut sur place. Dɣa mbeɛd akka tura nekkini, xaṭer yiwen-nni mačči ḥaca kan yiwen-nni i teɛna temsalt. Yiwen yenɣa-t, yiwen tamekḥelt-is mačči ines, wayeḍ. Tura xaṭer taddart wigi t-yenɣan, semḥeɣ-asen. Tura i d-qqaren ssmaḥ-agi tsemḥeḍ, ad tuɛaqbeḍ fell-as, yum lqiyama ad tuḥasbeḍ fell-as. Est-ce que tura ad seqsiɣ ccix-agi, est-ce que ma d ṣṣeḥ ad tuḥasbeɣ ssmaḥ-agi semḥeɣ neɣ ala? Tura ad tesleḍ tiririt, incallah. Ǧamila, qqim-d yid-neɣ, am d-ifk Rebbi ṣṣber, incallah. Qqim-d yid-neɣ. Ad nruḥ nkemmel deg iseqsiyen i d aɣ-d-iwwḍen. Lwennas, twalaḍ, nenna-d ɣef berru-agi. Wagi atan nenna-d, Racida, ur nezmir ad nekcem di ttafaṣil fell-as, nenna-d ma yella xemsa tikwal-agi, ulac gar-asent 3 mois, 3 mois, yezmer ad yuɣal ar tmeṭṭut-is. Ma yella kul un mois, ccher yebra-yas, mbeɛd après un mois yebra-yas, après 3 mois yebra-yas, ad yuɣal d aberru anda ur yeǧǧuz ara ad tettuɣaleḍ ar tmeṭṭut-agi amek yehwa. Non. Ulac talaɛub deg wannect-agi. Ma yella xemsa tikwal-agi, yeɛni ɣef tikkelt i s-nenna, aṭas n imusnawen ḥesben-tt yiwet kan, ad yuɣal ɣur-s, ulac fell-as, ma yella yeqqim aṭas, yeɛni yuɣal ara ɣur-s, u zemren ad uɣalen s lfatiḥa, zemren ad uɣalen s lfatiḥa. Ma yella yenna-yas aql-i uɣaleɣ ɣer ɣur-m di lweqt-nni i ilaqen ad tt-id-yerr, wa huwa 3 mois, yezmer ad yuɣal ɣur-s bla lfatiḥa. Sagi ilaq ad yernu ad d-isawel berra, Incallah. I wakken ad s-nessefhem mliḥ. Incallah, ad aɣ-d-iɛiwed. Nruḥ ar Murad i k-yennan, ini-k ttẓummaɣ, meɛna taẓallit ur ttẓallaɣ ara, hal yaǧuz neɣ ala? Nekkni, lḥemdullah, d inselmen. Tagi d tamezwarut. Aṭas aṭan i yesɛan akkagi kra n lfatawat, ur nettawi ara nekkni sɣur-sent, d lfatawat n kra n lɛulama, sɛant lqima-nsent, walakin nekkni ar Limam Malik i nettabaɛ, ula d Ccafiɛi, lilab-ines, yeqqar-d win yettamnen, win yumen s tẓallit, yumen s tẓumin, yumen s Lqur'an, d lmumen. Wagi d lmumen. Ma mukan ur iẓul ara, ma mukan ur iẓall ara, ula ma yella ur yefki ara leɛcur, d lmumen, axaṭer yumen. Ayen i t-yerran akka, yezmer d listihza, yezmer yiwwas iẓul, mbeɛd yeǧǧa-tt, yiwwas yebɣa ad yuɣal ɣur-s, wagi d tahawun. Tahawun-agi, n ṣṣeḥ, Ṛebbi subḥanu yenna-d ula qara, ilaq ad s-nefk azal i tẓallit tamezwarut, ad ɣ-iseqsi Ṛebbi fell-as yawm lqiyama, أول ما يسأل عنه العبد يوم القيامة هي الصلاة، فإن أقامها فقد أقام الدين، وإن، يعني، هدمها فقد هدم الدين. Yeɛni, lmeɛna-ines, tesɛa azal aṭas, aṭas, Ṛebbi subḥanu. Walakin netta, d lmumen, win yettuẓumen, atan yesɛa lxir ar Ṛebbi subḥanu, atan icudd ar Ṛebbi subḥanu, incallah ad idɛu daymen, wakken ad t-iweffeq, axaṭer wagi d ttewfiq n Ṛebbi subḥanu. Mačči kan ad d-tiniḍ, yeɛni, s ccǧaɛa-inu, s lqewwa-inu, yeɛni, s leḥraca-inu i ttẓallaɣ. Non. وما توفيقي إلا بالله. Win iẓullen, axaṭer Ṛebbi iweffeq-it. Akka i ilaq ad nwali, ama win yettẓallan, ama win ur yettẓallan ara. Win ur yettẓallan ara, Ṛebbi subḥanu d netta i t-iweffqen. Kečč dɛu-yas, dɛu-yas, i wakken ad s-tefkeḍ afus, i wakken Ṛebbi subḥanu ad yernu ad t-iweffeq, ad t-id-ihdu, i wakken ad yernu ad yeẓẓal. Idan wagi, ṣṣawm-ines ṣaḥiḥ, yuẓam, nniya, d ineslem, yumen s yis, ṣṣawm-ines ṣaḥiḥ. Tagi ad tt-id-nini, ad tt-id-nakked mliḥ, axaṭer aṭas i yellan les cas-agi. Ṣṣawm-ines ṣaḥiḥ, axaṭer d ineslem yumen. Yumen s Ṛebbi subḥanu, yumen s ṣṣawm-nni i yuẓum, yeẓra belli d Ṛebbi i t-id-iferḍen, yeẓra belli k Ṛebbi yefreḍ fell-as ad iẓal, ad yuẓum, mazal ur yektib ara Ṛebbi subḥanu ad d-nini, axaṭer ur yesɛi ara nniya, ur yesɛi ara lirada, ixuṣṣ cwiya, incallah Ṛebbi ad d-ikemmel wigad akk i ixuṣṣen di temsalin-agi, Ṛebbi ad ten-iweffeq ar lxir. Incallah. Ad nruḥ ar Ḥsen, i ɣ-d-isawlen seg Waḍiyen, anda i d-yenna, twalaḍ nihni qeddcen deg yiwet n tdukla, bɣan ad ɛiwnen tameṭṭut n wergaz-agi, i wakken ad s-xedmen, ad s-ɛiwden, s-rren tasa nniḍen, twalaḍ, tura ama d tigeẓẓal, ama d tasa, acu d-tenna ccerɛit deg wannect-agi, les organes, la greffe d'organes. La greffe d'organes. La greffe d'organes-agi, yeɛni yiwen zemren ad s-fken, nezmer ad d-nini, matalan, yiwet turet, matalan, tigeẓẓal, matalan, tasa, lḥaǧa i yezmer yiwen ad t-yefk, iǧuz s liǧmaɛ n lɛulama. Ulac ukli, yeɛni, win i d-yennan ur iǧuz ara deg wannect-agi. Ccuruṭ i yellan, tamezwarut, ilaq win ay yefken ad yili, ad iɛic. Xaṭer ad tefkeḍ ul, matalan, zeɛma ad temmteḍ. Zeɛma ad tiniḍ nekk maɛlic ad mmteɣ. Non, wagi iǧuz ara. Ccṛeɛ n Ṛebbi ur nezmir ara ad nsellek yiwen, ad nenɣ yiwen. Wagi ccerṭ ilaq ad yili. Tis snat, ilaq ad yili qbel bab n cci ad yefk ayen yesɛa. Ilaq iqbel. Avec sa propre gré, avec sa volonté, s nniya-ines, ad yefk. Ad yefk ɣef yiman-is. Yeqqim tura widak-agi yemmuten, mara mara ttekksen-d kra, yeɛni n les organes, kra ama, yeɛni d turet, ama d tigeẓẓal, ama wagi yeǧǧuz a lɛulama dani. Ma yella yiwen iwakken ad iɛic, ad d-tsuviḍ une vie, voilà, wagi ulac am akken. Ad d-tsuviḍ ṛṛuḥ, u Ṛebbi qal, يعني من قتل نفسا أو فساد في الأرض كأنما قتل الناس جميعا، ومن أحياها كأنما أحيا الناس جميعا. Win ad d-iselken yiwet terwiḥt, yiwet nnefs, amzun isellek-d akk imdanen. Yal imdan ittɛici, d nettat i d-iselken. Ɣef annect-agi, wagi xaṭer nenna-d d tiɣri ad d-tefkeḍ, c'est un appel, n ṣṣeḥ iǧuz i ccṛeɛ s ccuruṭ-agi d-nenna, i wakken ad fken win i izemren. Ilaq ad isahel lumuṛ-agi, u lḥemdullah, Lezzayer, yeɛni, tewwi, yeɛni, texdem un pas deg wannect-agi, aṭas n lumuṛ i texdem di kra n lwilayat, i wakken ad xedmen des banques, yeɛni, amek i qqaren, akkagi ttawilat i wannect-agi, il y a même un planning, am tigeẓẓal-agi, kul yiwen i ma s-fken, wigad i ixedmen ad ɛawnen, ilaq ad ɛawnen, xaṭer mara ça demande un peu d'argent, mara 10 milyunen, mara 15, mara ad ɛawnen deg wannect-agi, i wakken Ṛebbi subḥanu amzun tselkeḍ-d yiwet n terwiḥt, yiwet n tnefsit, u tesɛiḍ laǧer aṭas a Ṛebbi subḥanu. Ncallah. Nruḥ ar Ǧamila, twalaḍ taqsiṭ i ɣ-d-teḥka Ǧamila, yewweḍ leɛfu Ṛebbi. Mmi-s di tmeɣra, 14 n sna di leɛmer-is, ḥuzan-as s rrṣaṣ, nettat tsemmeḥ i win akken i s-t-iḥuzan. Tamezwarut, bac ad k-yini yiwen, ilaq ad tsemḥeḍ, ur ẓriɣ ara anda yella laya-agi, ilaq ad tsemḥeḍ. Ulac. Yella ɛmer ɣran ki yiwet laya, ilaq ad tsemḥeḍ. Au contraire, laya i d-nenna zgi ɣef Aba Bakr Ṣṣeddiq, anda Ṛebbi yenna-yas, ألا تحبون أن تغفرون، أن تعفوا؟ إن الله غفور رحيم. ألا تحبون أن تعفوا، الآية، ولا يأت لأولي الفضل منكم والسعة، ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم. Ṛebbi iḥemmel ma ad isemmeḥ. Amek ur tettsemmiḥem ara? Laya d-newwi plusieurs fois. سارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس. والعافين عن الناس. أهل الجنة. Wigad-agi d widak n lǧennet. Ass-nni i weltma-tneɣ Ǧamila. Widak, aṣḥab lǧenna i yettsemmiḥen. Amek as-yini yiwen, win as-yini akka, va s-yini, ula qqar ad tkecmeḍ lǧennet. Ma k-yini yiwen ur ttsemmiḥ ara. Acu lmeɛna-ines? Ili-k yeɛni ccɣel cciṭan ur ttsemmiḥen ara. Ili-k d lmumen مسامح كريم يغفر ويسمح للآخرين، وكان الرسول رمز للسماح. Isemmeḥ i lmucrikin, isemmeḥ i wudayen, aṭas iberdan, isemmeḥ i Qurayc mi yekcem fatḥ Mekka, isemmeḥ, ssmaḥ, netta ɣef acu yebna ddin-nneɣ déjà. Yebna ɣef ssmaḥ, axaṭer isemmeḥ ɣef lmunafiqin, les hypocrites, isemmeḥ ɣef les juifs, lyahud, isemmeḥ ɣef Qurayc, lmucrikin, isemmeḥ ɣef lǧahilin, isemmeḥ, armi i d-inzel ayat aṭas, Ṛebbi subḥanahu. Iqqar-as ula ma d-tɛeddiḍ tama yiwen lǧahil akkagi, semmeḥ-t walu kan ɣur-s. وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. Ur ttakk ara akk azal akk, ur ttḥewwis ara akk, ur tesserreḍ akk. Bɣan ad s-inin amek i tsemḥeḍ di mmi-m. Ad tsemḥeḍ, axaṭer Ṛebbi yenna-d, يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم, ad d-nawi laya swaswa ɣef wannect-agi. Anda yiwen yenɣa wayeḍ. Qal Ṛebbi surat, yeɛni, Lbaqara, anda qqaren-as ayat lqiṣaṣ. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى، فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان. Ṛebbi yenna-d, yekteb yiwen ay yenɣen, yeɛni wayeḍ, bla ma yesɛa lḥeqq, wagi ilaq ad t-nenɣ, walakin acu d-yerna awal? فمن عفي له من أخيه شيء. Ma yella isemmeḥ, wagi ma yella yeḍlem, s nniya, truḥeḍ tenɣiḍ yiwen, Ṛebbi iǧewwez i wakken lɛaila, tawacult-nni umi nɣan, ad tsemmeḥ. Wagi ma yella exprès. Ama ma yella mačči exprès, dagi, amek, wagi nehder ma yella exprès, ma yella yiwen yenɣa wayeḍ, u, yeɛni, s nniya-ines, s lirada, s leɛmada, ɛamdan i t-yenɣa, u Ṛebbi yenna-d yezmer ad isemmeḥ yiwen. U d Ṛebbi ad t-iḥasben azekka, lɛebd-agi. Yeɛni lḥeqq n Ṛebbi subḥanahu iṣubb-d. Axaṭer normalement ur tettsemmiḥeḍ ara win yenɣan yiwen nniḍen, walakin ma yella tsemmeḥ la famille-nni, semḥen, tagi tsemmeḥ, ومن عفا رفعه الله مكانة يوم القيامة. Wa yefka-yas lɛezza tameqqrant win ay isemḥen. Surtout di lḥaǧa-agi n, mačči menwala yezmer ad isemmeḥ. Mačči menwala ad isemmeḥ tarwiḥt n mmi-s, neɣ n yelli-s, neɣ argaz-is, neɣ. Akka, yeɛni, ncallah ad tsemmeḥ, tesɛiḍ laǧer aṭas, ncallah min ahl lǧenna win isemḥen. Ncallah, akkagi tesla-d i tiririt. Nruḥ ar asiwel nniḍen berra usawaḍ anda i ɣ-d-tenna weltma-tneɣ, teqbel telsa lḥiǧab s lebɣi-ines. Tenna-k ma d taẓallit mi qerbeɣ, tenna-k ur ttẓallaɣ ara, tettkakru taẓallit. Acu ad d-tiniḍ? Tura, taẓallit daymen ilaq yiwen ad yesɛu nniya-ines, axaṭer ilaq-as nniya, إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Yiwen tani ma yella yersa ssutra-agi anda Rebbi sebḥanu yefka-d belli ssutra telha, d ayen yeɛni i irennun di laxlaq n lɛebd, d lḥaǧa i d-ittbanen sufella, amek ay yili izeddig daxel, ilaq ad yili izeddig, yeɛni si berra, ilaq ad yili, yeɛni irennu, d ayen irennun. Ma yella tesɛa nniya, tersa-t, tefser iman-is, d lḥaǧa yelhan, tewwi awal n Rebbi, awal n Rrasul, illi yeqqar akka i tlawin, fesrem iman-nwen, axaṭer telha ssutra, yettweṣṣi-d fell-as, u Leqbayel nenna-d si zik, ssutra-agi tella, telha, ayen i d-yettbanen akka umur imecṭaḥen, ǧewzen-t aṭas beɛd lɛulama, aṭas, aṭas, ama deg yexxamen, ama kada, ma d-ikcem yiwen, faut pas, yeɛni, yiwen ad icedded di lumur ur laqen ara. Nekkni akka, bisifa ɛamma, yakk itteddu, tamsalt-agi tetteddu akked laxlaq, tetteddu akked laxlaq, c'est très important, mačči ad tcebbḥeḍ iman-ik sufella, neɣ ad talseḍ kra u kečč txeddmeḍ tiberkanin, ad teḍlameḍ imdanen, ad thedreḍ af lɛibad nniḍen, ad tesɛuḍ lɣel u lbeɣḍ deg wulawen, ur tettakeḍ ara azal i ayen yefka Rebbi, azal, ama d taẓallit, ama d tuẓumin, ama d ddeɛwat, ama, yiwen ilaq ad d-yawi ayen akk i yezmer, yeɛni n lxir, n laxlaq, u ssutra d ccbaḥa, ay d-yernu ad icebbeḥ iman-is s-yes, axaṭer ma yeffeɣ seg uxxam i tettili, d'ailleurs, ma ulac-itt deg uxxam, kan d lḥaǧa, yeɛni, rekzen mliḥ, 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 Lqur'an Lkarim, tid ilint 100 n layat ɣef ssutra-agi, ulac 100 n layat, la d snat neɣ tlata layat, wagi yebɣa ad Rebbi ad ixdem qanun akka, gar tilawin, gar irgazen, ma ffɣen, ma xedmen akken, ma ferqen, d lumur akka Rebbi i yerra, lumur s azal-is, d lferḍ, d lwaǧeb n ṣṣeḥ, walakin ilaq ad yawi kulci amek yella di ddin. Ccix, nesɛa asiwel nniḍen berra usawaḍ, dima anda i d-ssawlen, anek, llan yimdanen akkagi i d-iẓuẓan, nezmer ad d-nini tilisa-nsen, neɣ ar s abrid ur d-ǧǧin ara lḥeqq n ubrid akken i neqqar nekkni. Winna-k d imdanen yettẓallan, i yettruḥun akka ar lǧameɛ. Acu ad d-tiniḍ di temsalt-agi? Tamezwarut, yella yiwen n lḥadit deg wannect-agi, anda Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-yasen, win ay yawin, yeɛni, cibran min al-ard. Cibr-agi, ama d-tiniḍ ḥawali tardast, tardast 10 centimètres, maximum 10 centimètres, 10 centimen. Win ay yawin 10 centimen. Mačči, yeɛni, lmitrat, neɣ abrid. Ad nhedder ḥaǧa ur yettɛedda ara walu seg-s, ulac ay iɛeddin. Xaṭer tardast acḥal tesɛa, nenna-d ma aṭas 10 centimen. Win ay yawin, طوقه الله يوم القيامة به في نار جهنم. Yawm lqiyama, ad t-yessekcem Rebbi ar times, ad t-yerr di lḥers-nni i yewwi. Ḥers, ḥers mliḥ, xaṭer ṭawaqah, yeɛni mačči d lḥaǧa akk anda yekcem lɛebd. Yebɣa ad d-yini leɛtab ameqqran di ǧahennama. Yewɛer wakal. Yewɛer akal mliḥ, mliḥ, ula qqar yiwen ad t-innal. Zik ṣṣuḥaba ttaken-t ɣef udem n Rebbi sebḥanu wakal. Wagi kini, wagi i taddart, wagi i tmeqbert, wagi wakken ad bnun ixxamen imeɣban, wagi wakken ad bnun lǧameɛ, wagi wakken ad sɣren awal n Rebbi sebḥanu, akka i llan ttaken awal, akal. Mačči ttawin, yeɛni akal n wiyaḍ, ttbeddilen tilisa, leḥram, lkabair. Tilisa, naɛam, wagi d lḥudud, d lḥudud, d lḥudud i yerra Rebbi sebḥanu di lqaɛa. D lḥudud, wagi d lḥeqq-is, ula qara, ilaq ad yawi les témoins, ilaq ad yawi ccuhud, ad iẓer ayen yewwi. U Ṛṛasul mi yeqqar-d, ma yawi yiwen lḥeqq-is, ad yili samḥan, ad isemmeḥ, mačči ad yernu ad yawi. Tura ma yella yiwen yebɣa ad yawi lḥeqq-is s ṭṭuruq ccerɛiyya, ad yerfed lqaḍiya ar lmeḥkama, ar tribunal, il a le droit ad idéposer, amek yeqqar, une plainte, belli yiwen yerkeḍ deg wayla-k. D lḥeqq-ik, yerkeḍ deg wayla-k, ikkes-ak abrid, ikkes-ak ansa tɛeddiḍ, wagi dagi irkelli, d lḥeqq-ik. Ad ten-yerfed yiwen, si zik yella, mu neqqar lqaḍa-agi si zik, ula di lweqt n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella iḥekkem gar-asen. Sidna Ɛumar ben Lxeṭṭab yella xayru ḥakimin ɛadilin, yettɛeddal gar lɛibad, yettawi-d d inselmen, yiwen ad s-yawi i wayeḍ, ama d gma-s ad yawi i wayeḍ. Tura neẓra kra. Ma teǧǧiḍ-as, amek i d-nenna zik-inna, win yeǧǧan, yaxi la, i Leqbayel yeqqar-ak, win yeǧǧan yenǧa. Lmeɛna-ines, Ṛebbi subḥanahu ad k-yefk lajer ameqqran yawm lqiyama. S lxuṣuṣ ma yili yiwen, yeɛni, yeḥwaǧ lḥaǧa-nni, yeḥwaǧ. Tura ma yili ur yeḥwaǧ ara vraiment, tu peux ne pas laisser. Wagi axaṭer d zzyada yernu yiwen. Mais ma yella yeḥwaǧ amkan-nni, neɣ yeḥwaǧ tilisa cwiya akka, atan beddlen imukan, ma yella d abrid ansa iɛeddi, ma yella d aman, balak ad isɛeddi, ula qqar nemneɛ, yeɛni, imdanen, i wakken ad nefk lḥaǧa ur neḥwaǧ ara. Ma yella d yiwen, yeɛni, yeḥwaǧ lḥaǧa-yagi, iḍleb-ak-tt-id yiwen, kečč aql-ik, yeɛni, vraiment txuṣṣeḍ. Tura, kečč ad twaliḍ iman-ik, ma tebɣiḍ tu'tir, ad teǧǧeḍ lḥeqq-ik, ad tefkeḍ i wayeḍ. Ma yella teǧǧiḍ ara dagi, meqqar maɛlic, xaṭer teḥwaǧeḍ. Walakin ma yella d yiwen i yeḥwaǧen vraiment, ma yella iḍleb-ak-id, isuter-ik-id aṭas, yenna-ak atan wacu nesɛeddi merra merra d abrid, ad k-id-isuter yiwen ɣef 5 centimes, ad tafeḍ s-ini ala. Ilaq ara ad nemneɛ zik, ttakken abrid, teẓriḍ si zik, ttaǧǧan abrid i yimdanen. Wagi, yeɛni, ad d-ihdu Rebbi, ncallah, akka. Ad s-nexdem yiwet tedwilt a Ccix Burbiya. Ilaq-as, ncallah. Ilaq-as. Ad aɣ-d-ifk Rebbi iberdan n lxir. Amin, ajmaɛin, amin. Aseqsi aneggaru s lemɣawla kan, xaṭer, maɛlic. Tenna-yak yiwet, tebra teqcict berra ur tessaweḍ, tenna-yak ar 19 n sna di leɛmer-is. Tfut-itt, ur ẓriɣ ara ma tfut lɛidda, Ccix Burbiya neɣ ala. Xaṭer tura 42 n sna di leɛmer. La, lɛidda tfut ara. Lɛidda asmi akken i s-ibra, ass-nni tebda lɛidda. Yeɛni lɛidda xdem-itt, balak kra leḥkam ur texdim ara i lweqt-nni, balak texdem kra ayen ixalfen, mi lɛidda texdem-itt. Axaṭer lfat yiwet tebra, ur yuɣal ara ɣur-s urgaz. 3 yegguren, d tin umi neqqar kul lɛidda. Ama ayen ilaqen ad texdem, ma yella ur texdim ara, faten, ulac fell-as, ad testeɣfer, hada ma kan. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Ccix Burbiya mi d-telliḍ gar-aneɣ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa daɣen kečč i d-yerran ɣef tiririt timseflidin-nneɣ i ɣ-d-isawlen. Tanemmirt, ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir.